Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita cobain unboxing Jipo seri 29729 Black Ice bonus 5. Jipo yang cocok buat yang suka cerutu karena ada bonus insert cerutu ini. Bedain Jipo biasanya kalau dapat dari official resmi dapat dus box gedenya sama dus dalam Jiponya. Biasanya di sini ada stiker, cuman udah dipasang stikernya kebetulan. Kita buka cobain ya. Di dalamnya ada kartu garansi lifetime, ini seumur hidup buat perbaikan engsel ataupun perbaikan yang biasanya udah lebih dari 10 tahun kerasa di Jipo itu bagian flint agak kadang ada kotoran kayak gitu. Sebenarnya bisa bersihin sendiri, tapi lebih baik langsung ke Jipo resmi. Nah, ini dia seri Black Ice Pipe 29789. Bunyinya lumayan sih, nggak kayak seperti Jipo Armor ya. Kalau Jipo Armor bunyinya lebih keren lah, lebih bagus. Nah, ini teman-teman. Ini kode produksinya L bulan, menandakan bulan ya, L bulan 2012, bulan 12 tahun 2021. Breadpot .pa .made in USA Jipo. Ini kode insert, kebetulan insert dan case-nya tahun produksi pasti sama, yang kadang suka ngebedain bulannya. Oh, ini bulan sama, ini kebetulan sama-sama L, ini juga L. Desember ya berarti kalau L. Nah, yang enak dari Jipo 29789, kita ini dapet bonus pack buat yang suka cerutu atau ngebako seperti orang Sunda mah, dapat bonus ini. Unik sih, buat nyalainnya unik. Ini saya cobain beli, pakai casing buat outdoor biar aman kalau naik gunung, camping, trekking. Ininya copot teman-teman, kita cobain ya. Ini sebenarnya kalau dicopot gini tuh buat nah gitu teman-teman, buat yang suka ngerokok normal. Tapi kalau buat dia yang yang suka cerutu atau itu dipakaikan payung di atasnya kayak gini teman-teman. Nah, fungsinya apa? Nah, gini teman-teman, kan kalau Jipo biasanya normal di atas gini. Nah, ini gini, jadi posisinya nyalanya miring gini buat yang suka cerutu ya. Nah, lebih eksklusif. Wineproof, kondisinya sama wineproof, mau yang itu kalau seri normal wineproof. Nih dusnya. Dan saran saya kalau beli Jipo, walaupun ada garansi, bilangnya internasional, tetap aja belinya di Jipo official resmi atau di jipo.co.id yang Indonesia ya. Barangnya jauh lah kerasa bedanya.
Ada yang keluar sama pakai barang produk kayak lisensi kayak barang impor gitu, tapi kerasa sama saya beda lah, tipis-tipis bedanya dikit yang KW super gitu. Oke, demikian, terima kasih, selamat beraktivitas, assalamualaikum.